Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Соьлжа-ГӀала доьду нах дӀасалело кема чудожар, Кадыровс шен доьзална, накъосташна совгӀаташ далар, Бостонан марафонехь теракт ярна бехкевинчу Царнаевна Байденца кхел тӀечӀагӀъяр. Цунах а, и доцчух а лаьцна хезар ду шуна Маршо радион 95-чу подкастехь. И дӀахьош ву со, Эрсно Казбек. Салам-маршалла ду шуьга. Нагахь санна шаьш маьрша делахь, хӀоттае кхунна лайк. Язъе комментарий шаьш ладоьгӀначохь. ТӀаккха дуккха нехан таро хир ю тхан подкасте ладогӀа. Ткъа хӀинца керланаш. ДӀадоьдучу кӀиран коьрта хаам бара Казахстанехь гӀура беттан 25-чохь Азербайджанан авиакомпанин Бакура Соьлжа-ГӀала доьдуш хилла нах дӀасалело кема охьадожар. Кеман чохь хилла 77 стаг, царех 29 дийна висина. Лазийна Оьрсийчуьра исс вахархо ву, царна юкъахь цхьа бер дара. Уьш Москва дӀабигира. Тхан редакцига кхаьччу информацица, дийна бисинчарна юкъахь лаххара а цхьа Нохчийчуьра яхархо ю. Официалехь хиллачун бахьана цкъачунна дӀакхайкхина дац, таллам хӀинца дӀабоьдуш бу. Аналисташа, Оьрсийчоьнан тӀеман хьосташа а ялочу версехь, Нохчийчохь лаьттачу ПВО-с галбевлла кеманна ракета тоьхна хила мега аьлла. ТӀаьхьо Евроньюс, AnewZ агенталло Ӏедалера шайн хьосташна тӀе а тевжаш хаам бира, Азербайджанан компанин Бакура Соьлжа-ГӀала доьдуш хилла кема Оьрсийчоьнан ПВО-н ракета тоьхна чудаийтина аьлла. ГӀура беттан 25-чу Ӏуьйранна Нохчийчоьнан коьртачу шахьарахь дронаша тӀелатар динера. И тӀечӀагӀдира регионан кхерамзаллин кхеташонан секретаро Кадыров Хьамзата. Цо видеозорбане хӀоттийра. Цу тӀехь гуш ду дронан ПВО-н ракета а тухий хӀаллакъеш. Цо яздира: «Дерриш чудахкийтина». Оццу Ӏуьйранна дронаша тӀелатар дира луларчу республикашкахь. Къилбаседа ХӀирийчохь йохийна дронан дакъош охьаэгар бахьана долуш Владикавказерчу «Алания Молл» йохк-эцаран центрехь эккхийтар хилира. Цу гӀишлонехь болх беш хилла 58 шо долу зуда а вуьйш. Украинехь тӀом болабелчхьана дуьххьара дрон хаиелира ГӀалгӀайчохь. Зенаш хиларх я лазийначарах бина хаам бац. Къилбаседа Кавказехь дронаша тӀелатар дар бахьана долуш «Ковёр» олу план. ХӀаваэхь мел долу кеманаш сихонца охьаховшор я кхиамечу зонера арадахар. Кема охьадожар бахьана ПВО-н гӀирс хила тарло боху верси тӀечӀагӀйо кеманна тӀехь, цуьнан салон чохь ракетан дакъойн билгалонийн ларшца. ТӀеман аналисто Матвеев Яна «Настоящее время» телеканална еллачу интервьюхь юкъара ца даьккхира кеманна ракета тоьхнарг «Панцирь С-1» зенитан ракетан комплекс хиларна верси. Во-первых, это следы Цкъа делахь, кеманна тӀехь къаьсташ ду герз диттина ларш. Шеконаш ю уьш зенитан ракетан элементийн ларш ю аьлла. Хетарехь, кеманна ракеташ тоьхна хилла Оьрсийчоьнан декъа тӀехь дронаша тӀелатар дечу хенахь. Дийна бисина пассажирша дуьйцу, шайна кеманна арахь эккхийтарш хезира бохуш. Пассажиры говорят о том, что слышали один, и кто-то говорит... Официалан тӀечӀагӀбина боцу хаамашца, юьхьанца кема охьахаа аьтто ца баьлла Соьлжа-ГӀаларчу аэропортехь дронашца новкъарло еш йолу глушилкаш бахьана долуш. Дукха хан ялале экипажо хаам бира, кема лелорехь проблемаш гучуевлла аьлла. Пилоташа сиха кема охьахао меттиг йийхира Минеральные Воды я ХӀинжа-ГӀалахь. Амма тӀаьхьо цара сацам бира Каспийн хӀордан дехьарчу Казахстанерчу Актау кхача. Соьлжа-ГӀаланий 150 километр гена ю иза. Видео тӀехь гуш ду кема охьадужуш. ЦӀеххьана лаха а лой, аренехь охьадужу иза, эккхар а хуьлуш. Кеманна тӀехьарчу меттигашкахь хилларш дийна бисина. Нохчийчоьнан куьйгалхочо гӀура беттан 25-чохь кадам бира Казахстанехь бохамехь беллачу нехан гергарчаьрга. Кадыров Рамзана хиллачунна комментари ца йира. Бохам хиллачу сарахь цо кхеташо дӀаяьхьира, дӀадоьдучу шеран жамӀаш деш. Цигахь цо совгӀаташ, сийлахь цӀераш елира шен гергарчарна, накъосташна. Актау гӀалахь кема духаран бахьанаш толлуш бен белхаш чекхбаллалц Азербайджанан авиакомпанино сацийна Соьлжа-ГӀала, ХӀинжа-ГӀала лела кеманаш. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана республикан совгӀаташ, сийлаллин цӀераш елла шен гергарчу, накъостийн 17 стагана. Царна юкъахь бу цуьнан пхи бер, виъ нуц, вешин кӀант, захал. СовгӀаташ далар Кадыровс дӀакхайкхийра шен Telegram-каналан зорбанехь. Публикаци леринера 2024-чу шеран республикан куьйгалхочо жамӀаш даран кхеташонна. Нохчийчоьнан куьйгалхочо совгӀаташ делира шен кхиъна йиъ йоӀана, церан цӀийнан дайшна. Республикан урхаллан вице-премьер йолу Кадырова Айшатан социалан сферехь хьакъ йолу белхало цӀе елира. Вице-премьер, юьртабахаман министраллан куьйгалхо волчу Мацуев Висханна Нохчийн Республикан гӀуллакх дарна медал. Нохчийчоьнан куьйгалхочун администрацин куьйгалхочун гӀовс йолу Кадыров Хадиштан кегийрхойн политикан сийлахь белхало цӀе елла. Ткъа могашаллин министраллин куьйгаллехь волу цуьнан цӀийнан да Алханов Адам сийлахь могашалла Ӏалашъяран белхало ву хӀинца. Иштта сийлахь цӀе елира Кадыров ХутӀматна. И ю Нохчийчоьнан куьйгалхочун секретариатан куьйгалхочун гӀовс, могашалла Ӏалашъярна тӀехь терго латтош. Цуьнан цӀийнан да Нохчийчоьнан декъан могашаллин страхованин фондан куьйгалхочун хьалхара гӀовс волу Садулаев Лом-Ӏелин хьакъ волу социалан белхало цӀе елла. Пачхьалкхан даржехь яц Кадырова Табарик, амма цуьнан дас совгӀат дина цунна къахьегаран кхиамаш цӀе йолу сийлаллин седа. Кегийрхойн министраллан куьйгаллехь волчу цуьнан цӀийнан ден Висмурадов Рамзанна делла баркаллин кехат. ТӀаьхьарчун да вице-премьер Висмурадов Абузайд ву. Цу кепара Кадыров Рамзанна захалона елира Нохчийн Республика ларъярхо цӀе йолу мидал. Нохчийчоьнан куьйгалхочун спортан министран кӀант Кадыров Ахьмад физкультуран хьакъ волу белхало ву хӀинца. Куьйгалхочун вешин кӀант республикан кхерамзаллин кхеташонан секретарь Кадыров Хьамзатна мидал елла Нохчийчоьнан гӀуллакхаш дарна. Ткъа Кадыров Рамзанан кхин а цхьа гергарчу стагана, культуран министран куьйгалхо волчу Ибрагимов Ӏийсана елла Кадыров Ахьмад-Хьаьжин мидал. Кадыров Рамзанан гергарнаш боцурш республикан куьйгаллехь лакхарчу даржашкахь болу цуьнан масех накъостна совгӀаташ делира. Кадыров Ахьмадан цӀарах йолу орден елла Нохчийчуьра ясакъ урхаллин куьйгалхочун Тумхаджиев СаӀидна, бахаман министраллин гӀоьнчан Джунаидов Сулейманна. Республикан Ӏедалан куьйгалхочун Даудов Мухьаммадан, вице-премьеран Тумхаджиев Ӏийсан къахьегаран кхиамаш сийлаллин седа белла. Ткъа Ӏедалан администрацин куьйгалхочун Таймасханов ГӀаласна Нохчийчоьнан хьакъ волу экономист цӀе елла. Ненан маттахь Маршо радионо арахеца йолийначу «Нохчийн библиотека» цӀе йолчу литературин подкасте ладогӀа йиш ю шун хӀинца дуьйна. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йолу платформашкахь, язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. 2020-чу шарахь Анзоров Ӏабдулла шен хьехархо Пати Самуэль верехь дакъа лаьцна аьлла, нохчийн къомах волу бехке вечу бархӀ стагана хан тоьхна Парижерчу кхело. Уггаре еха 16 шо хан тоьхна Будауд Наимна, Эпсирханов Ӏазимна. Будаудовна, Эпсирхановна Анзоров вевзаш вара. Уьш бехке беш бара Пати верехь дакъа лоцуш хилла аьлла. Прокуратуро стаг вуьйш дакъалацаран артикл террорхойн берт бахаран артиклца хийца аьлла дехар кхело юхатоьхна, яздо РФИ зорбано. Пачхьалкхан прокуратуро билгалдаьккхира, ладегӀаршкахь аьтто ца баьлла къасто, царна хууш дара я дацара Анзоровн Ӏалашонех лаьцна. Амма прокуратуро, кхело дийцарехь, уьш кхета безаш бара цо цхьаъ кечдеш хилар. Радикалан имам Ӏабделхаким Сефруина 15 шо хан туьйхира набахтехь даккха. Ткъа школехь конфликт иккхинчу дешархочун йоӀан дена Шнин Браимна 13 шо хан тоьхна набахтехь даккха. Социал машанашкахь хьехархо хьийзор юьхьарэцнарш санна гӀуллакхна юкъаоьзнера уьш. Кхин а виъ бехкевечо Гамаев ИсмаьӀал, Лукман Ингар, Присцил Манжел, Чинар Юсуф социал машанашкахь Анзоровца зӀене а буьйлуш, цуьнан дог-ойла иракарахӀиттайора, ткъа Пати вийначул тӀаьхьа цара репост йира зулам динчу меттигера суьрташ а даьхна, вийначух дог лазар а гойтуш. Уггаре еха хан тоьхна Гамаевна, 5 шо набахтехь даккха, царех 13 бутт хан арахь а йоккхуш. Ингарна, Манжелна 6-6 шо хан туьйхира, шолгӀачо хан арахь токхур ю. Чинарна 1 шо хан набахтехь даккха тоьхна. Самуэл Пати верах таллам чекхбаьлла 2022-чу шеран гӀадужу-баттахь. Цу гӀуллакхехь бехке веш 17 стаг вара. Хьехархо вуьйцучу хенахь кхиазхо хилла бехке бечу ялх стагана стохка хан туьйхира гӀура-баттахь. Пхеанна бейтбаттара 18 батте кхаччалц арахь яккха хан тоьхна, цхьанна 24 баттахь набахтехь яккха хан тоьхна, цу юкъехь 6 бутт набахтехь я шен цӀахь латтош электронан хӀоз лелош. Бостонехь теракт йинчу Царнаевна вуьйш дина таӀзар гӀелдан дуьхьал хилла Байден. 2013-чу шарахь Бостонехь марафон йоьдучу хенахь теракт ярна вен кхел кхайкхинчу Царнаев Джовхаран таӀзар малдан реза ца хилла Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн президент Джо Байден. Трамп Дональд дарже хӀоттале, хӀинца а президентан даржехь волчу федералан тӀегӀанехь тӀеэцна дуккха а сацамаш юхалуьйсуш бу. Вен кхайкхина кхелаш велла дӀаваллалц чохь а яккхийта хенашца хийца а хуьйцуш. Оршот дийнахь Байдена хаам бира, чуваьллинчу 40 стагана юкъера 30 кхайкхина кхел кӀадйина аьлла. Кхело бинчу сацамашца и нах байа кхачош бара, хаам бо CBS зорбано. Гечдаран программи юкъера дӀаваьккхина цабезамца дуккха нах хӀаллакбина кхо стаг. Царнаев Жовхар воцург царлахь Питтсбурган синагогехь герз диттина Бауэрс Роберт, Чарльстонера Эммануил африканхойн килсехь исс стаг верна кхел йина Руф Дилан. Бостонерчу кхело вуьйш таӀзар кхайкхира Царнаевна 2015-чу шарахь. 2020-чу шеран марсхьокху баттахь Американ федералан апелляцин кхело юхаяьккхира иза, бехккъастархоша нийсо ца лелийна аьлла. Шеконаш кхоллаелира кхелан коллегина, царех мел кӀеззиг шиммо гӀуллакх листа доладалале хьалха шайн хьесап дина хилар. Заздокху баттахь Бостонера хьалхара апелляцин кхелахоша гӀуллакх юхаделлира лакхарчу инстанцерчу кхеле. Ӏедалан коьрте Трамп Дональд веанчу юкъанна долийна Американ бакъ кхелаш кхайкхинчу нехан таӀзарш хийцар. Йолчу администрацино бечу сацамашца новкъарло ян еза керлачу хаьржина президентан стаг вен кхачийна кхелаш кхочушъяйта. Оцу гӀуллакхан агӀончаш ву иза, яздо Политико хьосто. ГӀура баттахь Байдена 1800 герда набахтехь таӀзарш кӀаддира, гечдира 39 америкахочунна. Цу тӀехь ас дерзадо. Баркалла чекхъяллалц ладогӀарна. Нагахь санна шаьш кхерамзаллехь делахь, хӀоттае лайк, язло тхан канале. Подкаст арайолу аудиомайданашкахь хӀора кӀирнахь. Иштта Ютубехь, Фейсбукехь, Инстаграмехь. Шуьца вара Эрсно Казбек. Ӏадика йойла.